Парти Иугонд Уӕрӕсе уӕнгтӕ ӕркастысты скъолаты рацарӕзты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы цалдӕр ахуырадон уагдоны, ног хъармгӕнӕнтӕ, цалцӕггонд агъуыстытӕ ӕмӕ спортивон залтӕ. Ногдзинӕдтӕй разы сты куыд скъоладзаутӕ, афтӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Бӕстыхӕйттӕй иуы бындурон цалцӕг уӕвгӕ дӕр никуы уыд. Басгӕрсты хатдзӕгты тыххӕй ме мкусджытӕ радзурдзысты. Цалдӕр мӕйы размӕ дӕр ма 39-ӕм скъолайы спортивон зал бынтон ӕндӕрхуызон уавӕры уыд. Тренировкӕ кӕнын дзы пъолы уавӕры тыххӕй зын уыд. Ныртӕккӕ райдзаст ӕмӕ хъарм зал ног уӕлцъаримӕ. Уӕвгӕ скъолайы бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд. Парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕн ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕ дӕр бӕлвырдӕй радзырдтой. Ам фӕзынд ныййарджытӕ сӕ цотмӕ кӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсой, ахӕм сӕрмагонд бынат, стӕй хъахъхъӕнӕн пункт. Уымӕй уӕлдай ног кабинеттӕ, аутизм цы сывӕллӕттӕм ис, уыдонӕн дӕр хъӕугӕ гӕнӕнтӕ. Бӕстыхайыл 47 азӕй фылдӕр цӕуы ӕмӕ бындуронӕй цалцӕггонд никуы уыд. Куыстытӕм бавнӕлдтой майы. Проект кӕд дыууӕазон у, уӕддӕр ныридӕгӕн рацарӕзт фӕвӕййы. Ахуырты цыд хъыгдард нӕ баййӕфта. Ам ис 690 сывӕллоны. На сегодняшний день выполнены ремонтные работы на третьем этаже, то есть учебные кабинеты, коридоры третьего этажа, второго этажа, вестибюль, вы видите, готов, внутренний фасад двора, спортивный зал, учебные кабинеты первого этажа, коридоры уже готовы. Отопительная система проведена, подключена. Что еще осталось сделать? Далее будут проводиться ремонтные капитальные работы в столовой школьной. Сейчас уже проводятся ремонтные работы всего фасада здания. И я уверена, что к концу ноября они будут закончены. Басгӕрсты архайджытӕ федтой 16-ӕм скъолайы цалцӕг дӕр. Ам куыстытӕ сӕ тӕмӕны сты. 10 боны ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ фӕуой. Уый фӕстӕ дӕр бӕстыхайы уавӕр ӕнӕмӕнг бӕрӕггонд ӕрцӕудзӕн. Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ партийы адӕмон программӕйы цыдмӕ бӕстонӕй кӕсынц. Скъолатӕ сты йӕ хыгъды. Уӕвгӕ, разыйӕ баззадысты. Мы проверили 39-ю школу, где Кочева Ирина Сергеевна, директор школы, была очень довольна ремонтом и ходом ремонта. Там у них сдача в 23 году. Но на сегодняшний день почти школа сдана. Почти сдана. И фасад почти уже отремонтирован. Остались там недоделки, это в подвальном помещении, канализационную систему. Они обещали, что приведут в порядок. Мы довольны ходом капитального ремонта. Ахӕм басгӕрстытӕ партийы расидынц ӕппынӕдзух, хӕстӕгдӕр рӕстӕг ма цалдӕр скъолайы бабӕрӕг кӕндзысты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.